songoni buah karena dia buang permusik nami. Di bagasan opason. Ima di arena leheton. Nungatung tekas behami di son merpungu. Hami nasa keluarga. Ima keluarga ni inong nami naung sarima duao. Abang permusik nami di bagasan roha nami. Perlu dohami. Mengalu-alu tu di bata, songoni itu amat taraja, terlemu bima nang hula-hula. Dia kaulau nana yang sudah orang namion, astotong di pasu-pasu jadi dongan di bata, merdalat di bagasan dame do di bagasan las niroha. Atau di bata ama totong namian di bunguanon, nama muka satu na pasik kepon. Amang permusik nami. Jinana yang mulan nami nama ulon nami asa marmula gawe marmula horas ulon tadi bagai senarion badamang majolo gondang mulai dimulai howe nauli dimulai howe nadenggan tamaman yan hami mandok mulai itu di bata neng mersop bahwa hami itu di bata asang giat diojak ko saluhuna akasakat nerohanami terlebu bima pasu-pasu na neng sejaron nami bedamang ma gondang sobai. Atau adiwe kowe gondang toputan nomor 2 de bata. Dok rohan nami tamado liatan nami na dua namion asal lihat penggabian lihat perhorasan alai tersono namanya ha. Parah jotong mun sila makanajo. Hodo di julu tidak gawe uduran mengaliati o mak taon. Jadi saya panggil do gondang onong panggil do gondang. Tulu hali daliati ma mak taon anon langsung bagi mahamuak keburu nami di sepuri. Nunga imana ma ke uduran. Paho pulau mona boy di sipe boy di hutup boy bohatong songoni. Jadi ala songoni memang permusik nami. Nunga do serohan nami di bagasan pason. Naing ma liatan nami inong nami na waolong yamion. Badamang majolo gondang liati.
kisah linai pada asip. Niam mulai senda budari pehataku, hupatu pahami pe musikon, gerti nyandung nami do. Biasanya kami mulung asai yang mengeliat, manyer serma, au nasaur badua o maknamion. Alau maknamion, nasari badua dope. Ido rohaku, mulau mamereng kedaron nuaing, dang pola manyer sirhame teh. Alai, ido rohaku, dang mau punom mo jotong barang pas pagi Indonesia repung nama godak kusi mas tapan. Ido perjuangan bahasa boruta atong dos roha. Ngados roha nami kamang boruna bahasa ala kebetulan andongan tong dope sabe-sabian nami hamuna kupasatai mau jual cara tuhamu baru penon asa kapahompu. Tersongan ini bados roha nami huliak kami matiki tuhamuna. Jadi hamu kapahompuna tersongonom. Omman idok na hari terakhir namaon. Diopung munaom berengemu tokin nayan na mungkin jam 3 ngatutu beo. Tak kolam manotor dah. Mertami yang tu di mata. Asadapo akan dilua muna Jepang na jinala hamuna. Hamu kapahompuni inong taon. Jadi alani hubek kami dah waktu na khusus tu hamu. Waktu na khusus lau dalam muna mga dukon opung munaon. Amang permusik nami. Ngatung rinting binang desa pahopuni inong namion. Ilarohaku atar napas tu halakon asa barhusi tu opungna. Baik kamu ngajolo godak kusipi asa dihusipo pahopune mang nasi dokon tu opung naon. Ngay baik. Jadi sahuni bate. Dihita nasabonan ya sultan.
bolo pahop pubeon nong tabaite, bolo mangido. Jadi di hamuna lain nami, iboto nami ate, bere nami. Akala ada dona taulahon di parsari metuan yang kasih metuamon, inong mon akalai itu, ya. Sado ikon tamado, pasato nabi acara tu hamuna. Dang nasi pato pamune bolo pato mono menei, bodo tu hasu tau lucu pura munangnya no. Ale ada tido ne taulahon. Runing ima inang sima tokon nong tapado pon naking papaudak nung mengido sangat naking asa sadaman yan acara ta alay las dorohanami amang ala diliau kamudo tiki di hami burumu ima nalao songon pasahat adung nami tuda inang naung marujung golon ba las dorohanami. Jadi dia mau pepar musik nami. Asa yadungi hami ima songon na tua-tuon baik kamu majo godang na oparto sih. Tanyang namin to amat tadi bata marhite-hite parsari badoni na dua-dua. Dia muna salhu na lain nami boto nami, bere nami, na boru nami, simbatuan di boru nami. Martanya kami to amat tadi bata,
Anggia madia pehot tangan dengan pasu-pasu di pasu-pasu amu di partodion, di pasu-pasu di padaingon, di pasu-pasu yang nyuli tangan muna di hutanang di balian, asarok pakai muna, bohal di pargulo muna pasang apot Tuhan terlubui ma, la pasang apot hami akka hula-hula muna. Situban anak mandi di situban anak dia muna akka pergelangan nami, tuba boru na tuba boru, dapat rokap madia kana sama rokap. Dia kapar tiga-tiga, mago mama kapar tiga-tiga, horas ma akka perdalan-dalan. Asa pinate kukultur itu perintapian. Di dia humaringanan akka keleng nami sauna. Di sima hamu dapotan parsaulian. Abang parguar pargosi. Ala nugro pargelengon nami anu bahami ulah muna. Asa Roma hami lapas satu sabi-sabi nami tu pargelengon nami on. Baik ma amang godang nahu partusi. Dita sutum mana binabi hitate. Parjolo ma. Sabonan ihasuto nate sa tuboro bere sa popu wa adong depe panganung saya hanya buat tuan godang diamur aja di perubas nami hopar tu tonggo raja tapek kamu upis suhut dok tu jambari boru nami boru tubuh paro na boru nami baru bere ibe bere dok padua di suhut adong dok padua di suhut ya dang naro perbuntur aja rokok. Iya. Suhut dok pai dua ni suhut itu toh. Suhut. Tu baru, ya kamu tu baru nami baru. Baru tu na baru na sada. Ya, sada hus na baru. Sudah? Apa? Kau minahurang? Ada apa bekam? Jadi asa tahu juga tuan godang tateh. Jadi mau lihat di Tuhan Allah di laut dari talas siroa anggak matotok
Saat tu na baru jungan dang ulon tatapataru na tot dengan apa di depan satu kenani totong Tuhan na marorot totong Tuhan na jongjong ditongan-tongan di ulon ta di bagi sedikit abang para busik nami asa ujung kami ujung kami ay di tahu na bual tio binatu panuhatan lau panggingan di boras baik damang basi tio padu mutu hasatan asa batok kami tulu ali hata horas. Babi majo sabarra asa esok kita tongan nong marnatapa kate maredo ini dia kita nama rawat tubuh parelo putasi raja di abaton nadong di desa Dawalon soni nang boru nami bere nami peparan di raja di abaton ala dapok nama acara takadong tubuh boru bere asa esok kita marnatapak maredo popona suta ala sisada anak sisada moro do hita totani punta narasao na batoni sisada lasiroha jala sisada lungun marhite naung nyala itu hatta keluarga satonga-tonga ta imasada ina patut do hita madok turut berduka cita ala ni pasatai partikenon dihita nama roha tubuh popar do punta seraja baton asabe kamu hatta ta akka bapa akka anggi akka kam. Sada. Jadi sohoni mate. Sada masa kami nong hula-hula muna kana boru kaneda baru hula kami nong acara Tuhan muna boru nabi. Dok beri ibe nabi. Ate parjolo maju kami ate akana boru. Jadi sohoni madi hamuna suhut nami. Di sonro kami doat tubuh muna rap dohot bere ibe tak. Patari dahon bawa turut kami berduka cita. Di parsari madoni omak tanah taholong yon adorang sopa satami soon gatini teras bunga nami kami sadawat tubuna madokon tuhamuna jala bagi dogomos asa totong wartangia kamu tu amat tadi bata asa Tuhan totong mangaleolah siroha dipuli ini duka cita kita percaya bahwa ada sukacita yang Tuhan berikan. Bolot taringot hamate anodo dang gawejut ni rohau ya. Osada sukacita don. Alan adong do tolu taringot tu hamatean ya. Nah pertama didokon Filipi sada ayat 20 sada Kristus adalah hidup, mati adalah suatu keuntungan bagiku. Labado hamatean Kristus doang uluan diau. Jadi namate jolma marlaba do. Ya, bahasa marlaba Yohanes pasal 10 pak didok disi janganlah gelisah hatimu. Percayalah kepadaku. Aku akan menyediakan tempat bagimu. Udang posarohamuna. Porsihamu dia porsia di debata. Lau piau tuan bijak pada diingatan duniamu. Jadi sada sukacita orang yang sudah meninggal. Ya, alai bolo di nabagolu. Ba, dia tinggal honna mungkin ada duduk di roha alanya, rekod dope kita berkomunikasi apalagi duduk tua tua tak, ya. Jadi aladima di balik ni amatiani dia muna keluarga besar, na pos doronami ate, pos doronami adong dihamu sada di roha, ya. Jala itu na peti. Di Filipi pasal 2 ini dokom. Bolotung adong apo-apo marhiti hata di batado soso-soso sadama parohok kamuna sadama holong amuna saroha sa pikiran maham ya unang marohan narumar ido di dokon apostol Paulus tu par Filipi pasal 2 jadi bonong sada rohamuna di pudian ni inataun tadi dama pasu-pasunai di hamuna dilehom maakalas di roha ya bohado halak nda sada ya. Di kejadian ini paterina osong simusa nama pawarang Tuhan Amalek kate. Nakok ibana tu gunungi bolo diangkat simusa tangan nak monang ma Israel telu Amalek. Ale bolo turun tangan di simusa telu ma Israel molang Amalek. Ale di ma asaboy monang hala Israel. Roma si harun do sihur. Diangkat ma tangan na siamun sihur tangan na habirang manopang tangan di simusa ate tetap jong hok tangan na tu bincang. Jadi monang mahala Israel.
Artinya di konarong doa saling tolong menolong ate, saling menopang. Baik di dalam materi, baik di dalam pikiran. Mula kami siya buru, kami sa tabi ng namamuday kami. Alay itong losongon hatani hala amang nakaningan. Si donon nami ang giyama. Di budian ni na 2 tahun. Sa luhut na tininggalhon na amat tadi batama natutong na mandungani. Jala mangalihon paso-pasuna. Di hamon na tutuan nami berhasuhutun. Kami nang namamuday alay na manukul-nukul ido. Pas song nido niya amang nakaningan. Ang giyama dung tataruhon na tutuon tingala persatoknya nih. Tong do song doh yang nabangon, irok na tua. Rupan izol ma do siya julu mamerek, alay malurupan iulaun ibu dia na do. Jadi habis siya buru, beri. Martamiang do hami tomat tadi bata. Asa anggia matotong dihamu saluh na netutun na urang suhuton. Anggia matotong dilian sila ni roha, asa hatop di jalo amat tadi bata kana tamiang ta. Jala netutup diain hatop tulabung na. So kuni mak hata siya kami sian buru bere ibe bere. Boleh ada mak peraturan kita. Tusud nami, baik mamang musik kasihnya seperti sungai. Jadi mulai tema di tanah marang kisalu na. Kebetulan nakaning molo tumpe songonon adong na perjuduro, adong na perpudiro, biasa mai molo diulaon. Alerong na perlu siala sonota manang siya mulai tehonota tu di bata di bagasan pason, apalagi mahami siap bonai ya suhutun. Tungso di tagam rohanami do, sonor ripet tak, terlumubi ma di nanay pasayehon are-are ni inong namion. Huberek kami masayrari do rohamu. Huberek kami kehadiran hadir do hita na jonok disos sudi parna boru bere. Songoni matotong hamuna boru nami do bere nami. Alani madok polati do hami tutuhan di haradion do rohamuna. Huberek kami na tutudo hita sisya las roha do sisya lungun terlumubi ma awala di bagasan pason. Urut tusimu si di kamu do para buih ni tangan muna. Dalam muna mangurupi hamil lau pasangapon na dua-duaon.
Di sila itutong no hai madok mo na di sila pertami yang tuwi bata. Asa di bata tutong nawa sa masu di hami. Molo tu gula sa tung gabi tutong kina gula inumon nami. Molo tung tusira sa gabi tu asim nasira nang inumon nami. Jangan tutong no hai mangino tu putra na mertua di bata. Di hamuna sa luhuna. Asa marliba gadda kapanamo tatupahon di bata tu akatikinan neng ro. Gajamu murdi hamuna sa luhuna di bahasa kahipasok tamuhut di bagasan las nirohat. Di siana pangaliam munai bedang ma di pasar rohanai mau liate. Si titi masih opah hodong na si rumah. Horas mami na mencaloy pas mamu na patupahos sa. Matutut. Jadi gua mangido aneh ilalah orang mama. Napasikop po ni. Nah, Ah. asabe. Jadi dia mupar musik nami, asa saya beli joho jalak kami hasutonon, bek kamu mazomang musik nahu partusi. Jadi soni ma di hamu permusik nami ana nung saya tontor di hami namar dongan tubuh paparin dok punami sing raja dia beton rak dok boru ebebere nami. Dok kata ini nama tu nama dok tombak ni semamore be bay panatapan. Tahu tu bani belige panahuan ni buat tiu. Bay ma amang godang hasahatan. Las padomu adok godang si tiu. Ibu bima japar tinganan nih bagi mati. Tersokonon. Dihita suhuton. Unang jola hitada, alaon na mamasuk tulang tasibes sabut. Keleng kabatuson. Taparing kabajolo ingan anon. Tapasiak bajolo lah kebetulan. On nama parmasuk di tulang nami. Tulang nami sibes sabut do sibes sampai tua. Jadi alani di hamuna tulang nami marga purba sibes sabut do sibes sampai tua. Dohot tulang mangihuk nami. Tulang raja nami di bagasan pasono lang asikok behami asuhutom baru laon waktuon kuliah kami ma tuhamuna. Dohot tulang bangihu tulang robo nami do kapariwan nami. Baik ma ama godang panomonomoni asa hutomu ami haroroni hula-hula nami on. Roma hamu raja nami hula-hula nami tulang nami.
kadi sobe kamu sudah belum nami atas satu tulang rusuk nami. Ya. Padahal do pariban nami di sonuan masuk na sida. Padi sope kamang buru. Para mabaru-baru ini. Ada be. Oh, Jadi mau lihat mak di hamuna tulang nami hula-hula nami selalu nak. Bol tu sonope haro nami lau manomu nomu hamu akara jenami. Boha benon martang yang mamu to mata debata. Asalam dilihat di hamiak kai bisuk di pergeleng omunon. Asalam berbisuk kami tu ari na urau manomu nomu di akka haroro muna. Hamisian pergeleng muna bedok muliate are le Tuhan dia muhai pason hipas samu luak muna hipas sam pergeleng muna dapat tamuna di pohon wila monon di pasari maju ni i boto muna mangna boru munaon. Kalau muliate pe da boy tanpa satami akar janami lasma rohani raji. So ni maju suara pergeleng muna. di kodo jojo munung arohami tongani bagas menondo di pogon laman nomor 2. Gabe tulang. Jalan dengan jalan tiur do widahami hamu. Budak petami di son. Jalan dong do dibuat akan tulangmu. Bau muna. Ima dia menomor ludui. Asa si dono nabi tu soni pine buat akan tulangmu. Pirma to di muna mangat to ni asa soni ina tua ma. Pirma pokni bal-bal mapat celongan. Pirma salhu nato di muna pamoron namin na mangat to ni. Tung lucu-lucu ma aka di pacamotan. Matutur raja nabi. Watulah. Kamang buru. Dihita bona suhud ate. Mulai tema, mulai dek kaulota, mulai natuari satu nabudari, dekat tonggor aja, bahatus B, songod dia dipangidoro hamuna terlumui pinoperina buru namion. Kurasa di simat kita tiang buru, boleh kata pasi-pasi do nulis, jolo sahak majete. Halo. Jadi dia tersonom mak. Adong dong kami. Kami tulang muna, tulang bona, tulang tobuk, bona tulang purba sembiring di natinonon ni boruk taka boru panonon ni. Ima margwarhon ulos manang suri-suri negacak. Jadi tum so dia pengen sepakatan tenabudari kamang boru. Radio kami di so. Kurasa asal aturok kamu terutama di pinoper nina boru namion asal kamu macalui bolak katang yang pasu-pasi boy manong udah petok kamen non. Gabe tulang. Alai hubege nak tulang. Ima ulos yan sampai tua dok si besaput dok bona tulang inaki. Buat sada do na tuli mang na pulik do dok sampai tua pulik si besaput haroro mudak karajanami. Sono mang na ina mang ulos na tuli. Perbudi pas dadoho na sumber lakbot. Nakin pia melihatan nami adorang suta mulai ulau non. Kami angka ulau marpangiduan di bagasan pasina do langguna. Iya. Jadi molotungi asa sada pasu-pasu di debata jalon nakana pinups ni tordi Gabe nami. tulang. Di sima tong tulang bona iman dadok muna kami may si besaput. Iya. Dok tulang tobuk si besapetua. Iya. Ali-alay nga jumulo lain nami. Sinahinan. Ima nama ngalap na buru nami on bere nami i. Halo. Jadi tu sumber dala pehata sapetuai anggota yang nami saha. Gabe. Da kamang buru da. Jadi hamu ma ulala tulang manggorai akan lebih bismo akaberemon. Waido Ya. danungi konsep pamuhian na budari. Ulala basudema paparan ni tua nate. Oh. Masuk majo musa syakanga sa nomor 2 boru. Sudah. Deba kamang buru. Abuhi kami Mabera dyan nami. mangirogodang nami. Unga bera dyan namin. Amang namalo nami pertarias namalo na jino manugot pinaulak botari. Dison kami hula-hula ni yanakon nami on. Iba tulang bona do tulang tobuk. Adorong suhulay hangulon nami amang raja nami perjolojo. Alu-alujo tusalanya putta boleh jadi nagulon. Mula ti maraja nami tutudo raja si Panguloi jala raja si Uluan. Marpangido kami kerja nami tong majo aluluan damang majo
tu sahala ni raja na liat na lolo. Bola temamang bermula do baterani bicar dihami hula-hula badang majo godang mula-mula las padu madisi godang soba. Baru beko ya mang, uloi majo pagidon namyam. Bedamang majo, godang mangaliat, godang sahala, dot godang hasasaha ni ulos suri-suri nagajang na pasatan na ipadumuda mang madisik. Langsung pak, langsung. Langsung pak. Sekarang kita bersekarang. Ya. Sudah berdua. Berdua. Nomor 10. Oni do nakinpe hugraw kami do tong di pinoper ni lain nami si metua ni naborukon pitu alai masada be lai kodo naborukon majalo berarti tiga donom nai mai sedanai nama lain nami amang baru nami baru ibadah nami 5 nari sah mai tupahop pusian anak sah dotong tupahop pusian boru pada dia amang boru kumajo Gawe piga ba itulah. tok. Gawe piga ba. Oh, onam tamba dua, welu matok. Dapat tok kamu matulan ta, anak kamu maulus ta. Ya.
Raja dibencin. Gawe tulang. Yang kamu jo tiki satok itu hami. Gawe tulang. Tuhamu raja ni dongat tubuh nami. Marga sinaga. Alanong saha gora-gora tu hitam giduli. Isom mahita di nama ngadopi gokodo jojo ni pargel lengota. Tuhamu na raja ni dongat tubuh nami marga sinaga. Alau beren takas di bagas tiko kalau kami raja di Bandalu depan naro. Barbari tahamu songon dia hatan ni marga sinaga radi hamil lau pai mahon haro romuna. Jadi mau dati mak, siarong mati kina marhalangan nauli marhalangan dari kedoroa di raja dongat tubuh nami marga sinaga. Songon ni pak musi raja ni dongat tubuh nami anak ni toga Bandalu narong tabok nami di kota Sidik Kalangon. Tuamuna dongat tubuh tarsingot tu nabi don inata nakin eme naman ludu do boras nabir. Nung ngaji sa padoha kami do raja ni hula-hula muna mapergelangon nami marga purba. Gawe raja nabi. Haroro namin di bawah tiko namang baru di nalau patariason na hubwa kami ma ima ulos na marambu. Molo na boy hupatu pahami ang baru mardos ni Rawahida. Siya kami hula-hula muna si jalo tulang narobo marga Bandalu do marga sinaga. Gawe. Dulu maamang baru na boy hupatu pahami. Gohari hamu ma tulang nami isema hapihanan na tuloy. Jadi mau didoro amang baru molo tersingo di hasa sahana. Raja ni amang baru nabi bancim ma nalao Ano? pa tordiko songo dia do hasa sahana diulus neng lao pasaton nami. Ala tolo do siya tulang robot ta hula-hula ta Manalo do sinaga pasako kong masan anak. Molo kodang mula-mula do kodang sobanak tinung di Bangido raja di pergelangan nami warga purba. Alani pandai musik. Gawe Kami hula-hula si jalo tulang na robot neng mga peon ulus na kajang sedoro rambu. Dalam di perhiwidian nami mamita mamasuk tamat tanah berdua di bata si sahaparon na tu raja di pergelangan nami. Alani be kamu mamang godang lihat dia di dia mana umpar be damang ma aso pasan kami ulus sedoro rambu budi ma. Ya muna parkelingon namin harga bacin mariti purbon sesuai do hasil tongkore aja na budari namar tongkore aja hita do tongko uta tolu do ulus sasigala hula-hula Gawe tulang. di sonari paper siapa nami ati eme namar ludu nung kepasa raja ni perboron nami nakari Gawe raja nabi. jadi ulus namar rabu nama si pasaton nami Allah. si tolu tulun i hamu ma pasaton to hape akan na kamang borong so
Jadi sinonon nami tu amu kabar bereon nami. Asa balgain na tiang ngirumat balgam matiang ngisopo. Nung gabi iwoto nami on nasari matu. Saya gabian mah monopo. Matutura aja nami. Jalan musik na tulang. Ison masa ada air apa tamu bahasa. Dua tulang. Jadi abang perlu musik nami. Dua. Lau parna ulos na mami itu para kelingon nami on. Ba, baik kamu mojo musik nau partusi. Mulai sana apa tuh? Ada betul. Lanjut maka raja katulang. Dua. Setiap katulang dah kapung dah. Kapung purba katulang. Tuhan mulai kesalutna. Halo le. Keluarga besar layon senari pido perinangon. Asrakib asirak kembali persida belum mulai. Saya masih tujuh kamson. Mailah kita malu kita dengar orang begitu. Celah udah. Ikut tamu dah koronda. Macam pasu-pasu harus ada katulang tak kapung tali harus salah udah. Tak pasu sudah, mohon maaf kok akale. Posipeh takon. Sebagai dong sudah. Jadi le, dung marujung ngolu inango. Repot di bottom mana lepot tu dulu turuan. Anggo hudok kurang anggo hamu dak tanda hamu nah warion. Ali anggo nangon ditanda do. Perjolo jo pindah perjo pesto, aku ditanda ditanda hamu deh. Algo pindah perjo pomona. Hudak kon isi pomona dak tanda ho, pasti dak tanda ho. Anggo pomona dak tanda. Labuhan. Lagi tado, aliang ginango di tado isi pemona. Isi mau pemona, ima pala tidodo di sibatu aku, tong luar kasih opingi, ngananda di galang. Sahaduk dimana lagi gati ilu manetek, godang ni kok garok kudo on, asih bawa tak katulangon, 2.700.000. Gimana? Sian pido perdi isi batu aku dah di galang. Ima pariban di sibatok, ima siap udah di halak tulangon boru-boru. Baru sian inang udamu. Ima inang sibatua per Apollo di Sibalik Karake. Sahado kiriman na 700.000. Gabe. Nga, sabotamu na leda. Baru kupapung hamil se pino per inang tuam sude. O puesto warna. Itakas tadahokan. Ang puesto. Ido. Uri pura tadaho bisa warna puesto. Ibala udah kotulang. Ang itakas ditada. Ang pumona do pu golman tag tada. O pu golman mana di Apollo ina. Saya pindah per opu golman 700, saya pindah per opu mona 700, saya pindah per opu esto 1.200.000. Punguma sudah nang sepasatan namir kiriman netus am sudah 4.600.000. Halas somba itu lain, do tabi nang ora aku sudah ima. Gati inu namir lumaretek di persari matoni dai nang lauli dalagon. Inangon berjurut pagi don nami hau pe berjutuan aset tadamu sudah katodong ta. Angga bahasa kurang autada. Hora pindah paripurba, alim ada purba gua nang manada. Pikir ya, hora pindah paripurba. Au, angga kala bor hobi beren purba de kita dau. Angga ho asli pir pasobu hami purba no bae. Nang dohonok kulai asamanata dapat to nak tulang te salukta. Dapat to nak hulur te salukta. Una pikiri hepek. Molo tu hula bandang tu dulu de. Ido. Molo tale gura tu hululi pangalan ronu musi gudang paso-paso balik ni tu hita. Imalek kuda, ibadok ni tupe au kan hata hodok kurun alana sardon sahatu halakan toho do suatu korupsi si manurung itu ndak tulang ake. Apa dia udah jaga tulang pada wari. Sapa buahmu tu halak si bisarda. Halak si basar. Sapa bu darsa son hanma senak kapino perni pariban di si badokon. Bakot dalam hal tu dulu naburan. Horas sama kuhulana macalo. Asirat Tuhan tu hamya kapamurun muna
lem tugada ada sikat ina mangalean. Sombo tina se kami, pido pada puna tolu pasatama mo se. Jadi hita nomor pariban Ilo mana tek keras bunga, gat tarokam de uning-uning kami. Waduh, tadi paham nih, tadi paham. Mudah-mudahan paham dah tadi. Aku sampai kita manggil do. Dai senai itu dah. Agak lupa mah kita dohot. Aku dah siap tadi. Ya. Oh, aku mana pulang dia. Kalau kamu udah sampai di Bantau. Baru nabi. Halo kamu pada di Bantau. Tunggu, jawab. Tol halak. Hari nak berhobi kau dengan sedikit tu lah. Oi nak berhobi, lihat kau mana? Kurang puas tu biar roh. Lihat mana nak berhobi. Jadi itu hamba kalek kesalunda lehendro dotoa delin posi hata kita ngle anong hati itu mandok dagdog si telu na telu bardagu-dagu tuk soni penak posi ni hataki saya si bar tuata diga mahu mangapul-apul daleda ido asa tu diga duita saluna malati Tuhan pasatay ma seperti ko katulak pasaluna pada kami natulang Buat kami imadiu suri-suri nagajang ulos panggabi tu sori benawu patupahami sian hami ulamu purba doh ulata manalu sinaga doh silaban lasa para di badan mola sama rote di muna tum dia petorok ni rampane soni matorok di pinap pramu di pudian ni naporo nami betul lah babi dak raja kawang boru jadi soni wang boru di sudi hamu melihat doh rota di Tuhan babi
mau lihat madi hamu tulang nami hula-hula nami saluna soni bona tulang robok nami do tulang maguk nami silaban akar raja nami adorak suelu si hami hata nauli hata nedenggan tang yang pinasak muna to hami pergeleng omuna ala sangap do hamu hubere kabyak raja nami yarom redeng setikyon nang romanya jahan baru julu marsoba lawan dapat kamuna tulang nami do akan tulang nami atur hamu bari sabuak katulang ale sono do pangidon nabi akar raja nami bolotung holat tangasam sob marsoba pehamiro madapoton razai balas beramunaka tulang nami jadi soni badi hita bonania suhu tonate suhu sude isomba sude suhu sude te asaro hita madapoto tulang ta hula hulata tulungna bamajo amang musik na kompartusi asaro hami lau dalam marsoba madapoton angka tulang nami hula nami masuk pak sasak tangan ini anaknya masuk ke amat demora baru balik minuman nak kini
ni ulota dimulai huria do ida hami to. Pasat tamu jatuh huria. Anggo bagak ikut sahat deh. Tu Oh, bangunan huria, huria tengah di Bangunan son. huria. Bangunan huria bagak batu sih. Dia bangunan huria nami. Bah, masa be, atau mulai hati bah bangunan huria nami terus sama mang. Jangan malah timang boru. Jadi sangat do tulang raja nami silaban. Onggon tolong jaga ong boru bagak jawab kamu tu tulang dah. Ulah-ulah ta silaban. Ya, anggo ni ko bagak do baru nurut don. Oh, lo. Ram dah tulang. Ah, hola sakaras tu ada tulang. Asal menentu ada tulangi. Terus kamu nama kada wuhube kami itu hamuna selu. Nah, anggi masuk di bata-bata las niroha di hamuna selu. Nah, tuak katik kina bangiut. Molotuk pesongoni jepe di hata nabu basa tulang na basa las maroha ni badan muna las maroha ni ton di muna. Betul. Jadi sore ma dia buang boru nami. Maka tahu tawang boru. Wala tulang. Gokon si pemaun jojo nungan ya rohon. Hebang doa mak ni udulan. Pangatarannya anak para meman ni boruon. Jataran nabi dangon. Jala di pesatamu dotong. Tuhami ulola muna. Dia kasatan na ima di perjebaran. Ima di tulang tobuk. Dok di tulang bona. Dia malaklakna, dia maudokna. Dia mahatana, dia mana didokna. Siman stang yonon ismareon. Stang yakonot tu amat tanam bertua debata. Tung takas ma amang boru nami marbuah-buah. Mulai tema tulang. Ala kebetulan nakaning dua versi uloto. Versi pertama nakaning dinapasahato sabut tabuna doa sampai dua. Versi kedua imahami napasahato perpesuan muna. Artinya berarti di versi kedua nama hita nama kataya teh. Gabe ma jala horas tulang nabasah. Apa nalubui ma di bagasan pasot tulang. Tunggalan itikiro na mengajari song kata namin nakaringani. Monotung pihamuna marpogo ni alaman. Huado pihamit las marohamuna. Di bagasan rohanami raja nami. Di haron ni nauli haron nadingkan. Di nanaik pasti kopuk pada itu dohami tuhamuna tulang nami. Ima song pasahato perpesuan muna. Apa nalubui ma di bagasan manogoton. Molotung na orang malo peo tulang mga jumaho. Ima nabuhu pasahatami. Di buah-buah ni nauli. Buah-buah ni nadingkan tutulang nami hamuna marga purba. Boleh ate tulang. Wala doang boru taka suju purba na taka suju kola. Taka sabi ulo mar panukun tumakasaka mamang boru na marbuah-buah. Toho do itu tu di hari nasal pudi na marujung mulu. Na boru nami boto nami. Ima opung ni si opung silas lamtiar. Dalam resak kapamu dari sadarion. Lau patarota. Na boru nami at tinganan para dianan persatok kinani. Tetong dodohonan nami mulai itu debata. Boleh dapat kami sian nama mulai satu nama mujungi di ulat tersadarion. Di bagasan nahi pasan bahita saluk nang dia hamu si sadah suhuton. Nang dia kabere nami do ibere nami saluhut na. Tetong doha mulai honotot tatu di batangon ni. Sialani do tang yang nami di saluhut na manipuli di sudi. Aka ulat ta mulai sian na sugut saat di partikianon. Aka mamburu. Hami martayang tu di bata alayan dorang supaya doha bitayang namion. Di sudi hamak kay tokku. Aka berengku akalaiku riding johamu di sonak kay to. Namin yan doon hujur mena di balik ni husian. Di hamu salhu na sada suhuton. Terlumobi pinopar ni naborkon laiko ni botokon. Tuloy kang mangalaka sa sudi mahamu dapotan persaulian. Matutu. Ador haduk kamen na tanggo tumugulog talipas sa tanggo tumupas. Hormong. Tu dia kang mangalaka dia katangyang paso-paso sudi hamin abarholog ni terlumobi hula-hula muna. Jakono muna may dito nga di bagas. Kaya kamang burudo di lamok kalay. Saha sulu saha matubot yan na masaha ulah taulahon ulat ta sadaron ima ulos sari matua ni iboto nami yon anon saha matapataro tingana parediana persatukinan ni saha mau mangulu takas sebabong mangapu nang diha gabiyon buawang burul o nama dihamit ikinay papuhosa tersono majolo tulang sawat telanjut tuk penon arong nakan sawat kelpan.
Kebetulan kau patu pahamian nakaningan na hombar tu si besap do tu si besap dua. HP maneng na bohama tertinggal de pesadanain na tu si besap dua. Upas hatai mazolo ini at tulang bah. Kuno sesongon na getung di son. Ake tulang na basa. Ya. So dia pagi don nigel lagi kotok Ya, bola. oke mas hantamu nama. Ya. Ya, Semua mas hantamu. orang na bola nama kurangi. Tang dobe, ini udah kaningan di hutan ekoti. Jadi unang gabi sesongon na tinggal. Olang berolang. Ah. Jadi unang lulu-lulu. Tidak mati hang baru. Oh, lo. Jadi tersono batulang. Molo pe dus nuhan tado. Molo pe pampir papu muna. Molo pe ndok papu hamil papu kamu. Nadeng gemai. Dus nuhan tama ade. Masuk na sono natong. Malo nami. Tinahun naik tiyo binat panuhatan. Matiaran jala uli katanyang nami to kapamuron namion. Doh jak kodas nami. So gatin ilu na manete nakit ngobek kami tu boto nami yon. Badamang mazuri hamsi di tiyo bas padumu ma godang kasahatan. Baik kamu mazo tempat dia katulang tahu ulah tak asa minum nasi dak. Kami majo tulang nami. Dihamuna tulang nami, bona tulang nami sembiring. Bona niari nami padang, manang tumorang. Hulang kami ma partikero tuwak katulang. Romahamu ada de hami majalo di haroromuna. Bona tulang nami sembiring, bona niari nami padang, manang tumorang. Ala neng rona ma bona tulang dok bona niari nami. Asa hutamu-tamu hami harorna sida. Bae majo amang godang panomonomoni. Roma hami tulang bona tulang nami sendiri. Bona niari nami padang. Roma hami gara-gara. Dati marang dituhan ka pada di partikin pada tikion rohami sian uduran ibu naniari marga situ morang ima di nama ngadupi kokodo jojo muna di parsari matuan ni iboto nami ala tikion nian moro diberi kamu ami memang boru na boru memang kebanyakan nama di siti ulaun sungurang doina ala radu amai haroa ate molo tung torok supiga pihami akamang boru las marohamuna lama cakuk kami di haroro nami pada di tikion ima di bonaniari pada tikion jadi di haroro nami
bako namai dia kaulaon sari matua dia kahuti-hutian ni na tulangmu di sondo akaparibamu do akalem dia ka emena marludu totong mangido hami to mataribata asa di budian ni iboto namion marludu panggabia parorasan 17 di salutna akapinoparna manaku nauli marong atun daring kana kamang baru di dos ni tahita nyam partono dono cucu isetu basa samo sirdobe alai ngaduh ditahitai di Tonggoraja nanai siap donon nami ima hamisan bonaniari marga tumorang ala tudu dok akamang baru song padohan nama tua sada silop paga arong dua silop paubi batung sada pimadapok nai akan nang tara Tonggoraja dus sudema mutaruli silop boti kami jadi anggo hapiahan ni nahuwak kamyon mau tak kasrahamu akamang baru nami lau mamiakoni lau mga peon ulo sakot kami to kagaling namyon bain godang sabi-sabi. Jadi menurut songoni penabot terbaik kami la mga dopi di parsari matuan ni naboro namyon manang iboto namyon uli jala las marohamona asa jupang songon na matua asa ulos ni boro waho na tinon ni borong gabian horas sama kagaling amin na majalo tuipas na hami tulang muna na mga liasi boti hami inaraku ala no si kululo lauta sakain bonaniari inaraku si tiyo-tiyo na inama tulang sangat doa buhubir kami tulang nami bonan nyari nami naik rumah kami lau marsoba mata foto kamu tulang nami dihita bonan dia suton asaro hita marsoba tulang taate mula sa syakangan nyamba tulang tai syakangan di sani baparijolo ate ya dia baru terakhir so silaki matong baru tai dia naho partu tulang tabonan nyarita ya jadi diamu perhubas nami heratu bonan nyarina so panarang abatu dasida amang permusik nami asarojo kami laho madapotong bonan nyari nami marga padang bamajo amang godang naho partusi
soni ma dihamuni tulang nami marga tumurang. Akka tulang na tulang. Boleh tung soni pe haroro nami lahu mata potok kamuna. Dang na mangoroi sa muhami akka tulang akka na tulang nami na burju. Soni do na tua. Dang sudah indah pulung atik pisau sakok jadi bagia. Dang sudah pas atau nami tuhamu bona dari nami. Ala si zaman di tangan nami na susahia. Martang yang mahu katulang to mata di batang. Agiat di sapo tuhat tapas pasuan kami. Boy jagar sanon. Hami romat dapat to kamu. Taluwi mahu bona dari nami. Marga tumorang. Butung hata mulia tepe. Da boy tarpasat kami. Marga kamu tulang nami. Las maroham na tulang. Las maroham na tulang. Pasal time yang partik yang kamu tulang nami. Marga tumorang. Amang padi nami Gabe manggabe. alanong sipul hami di nama hula-hula huru pasaton akau par ada di persari madon ni nabor namion adong hatan nama tua nama dok tinahuin nama waltio binatu panohatan bae namang sitio toy padomu tu hasahata Hora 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 Tadi borang ma, talumau lima di acara naguriku na, akka hula hula, marpangido maju hami, alan na tua hatan na tua tua na yon, soba mar hula hula ele marboru mana mardongat tu, kibitula lulas hami do boru, nangisom manya pasaton nami, songo dia di haror nami pada dikyo.